cuanto te alejas de mí, metes la pata. Ya, déjate de cosas, Teresa. Vamos a hablar, pero en serio. Muy bien. ¿De qué quieres hablar? De tu ambición. Saliste con la tuya, ¿no? ¿Por qué me agredes? ¿Es un pecado no querer vivir toda la vida en una vecindad? No, no es pecado, Teresa. Pero por conseguir tus fines has destruido a mucha gente. Barrera. El último. El junior ese con que te ibas a casar. ¡No quise hacerle daño! Y tú explícame, ¿cómo usaste a Aurora? ¿Cómo dejaste a esa pobre enfermera? Claro, y esas son las que yo sé. Pero ya estamos hablando de moral. Permíteme que te recuerde tus negocios altruistas con la morena. Egoísmo. ¿De dónde estamos y todo lo que ha pasado por tu ambición de ser una potentada, Teresa? ¿Y tú qué? Siempre la víctima. Por tus complejos no puedes aceptar a una mujer que lo único que te ofrece es su amor y su apoyo para salir adelante. ¿Qué quiero, Teresa? No se les cuento. Porque tengo miedo. Quieres meterme insatisfecha. Eres como tu abuela, altiva, soberbia. Eres insaciable, Teresa. Lo que te duele es que ahora soy una mujer rica. He vuelto a mi origen. ¿Y sabes qué? Lo que me separa no es mi dinero, sino tu orgullo y tu mediocridad. ¡Ya basta, Teresa! ¡No respondo! ¡Mediocre! ¡Basta! Necesito no, Mario. No, Teresa. ¡Lámame! Te odio, Teresa. Te odio con toda mi alma, Teresa. Te amo, Teresa. Te amo, Teresa. No, déjame. Yo puedo solo. Yo solo te amaba a ti. Yo también, Teresa. Pero el peso de tu fortuna me aplasta. Entonces no me quieres, Mario. Porque el amor está por encima de todas las cosas.